Үтүө күнүнэн эһиги YouTube каналыгар Сунтаар телевидениетын Дойдум сонуна информационнай биэриини көрөҕүт. Бу таһаарыыбыт ураты буолар, ол курдук бүгүн Модун Арассыыйа өрөгөйдөөх күнүн бэлиэтээтибит. Манна үгүс дьон үрдүк наҕараадалары туттулар, араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Оттон билигин киэһэ хаһыс да сылын джинсовай үҥкүү-битии киэһэтэ ыытыллар. Оттон дьэ үҥкүү площадкатыгар биһиги Мария Кобельянова Тускулаананы кытта кэпсэтэбит. Оттон дьэ бу маннык үҥкүү-битии киэһэтэ хаһааҥҥыттан саҕаламмытай уонна туох санааттан? Икки уһэттэн 18 сыллаахха дуо этэ аан бастакыта онно аһымал акция тэрийиэххэ диэн өр баҕайы сүбэлэспиппит. Онон били элбэх улуус ууга барбытыгар күүс-көмө буолуохха диэн этэ. Онон улуус дьаһалтатыгар баһылык социальный уонна политика олбияччына Ульяна Дмитриевна Попова үлэлиһиччэн улахан дискотеката тэрийин диэбитэ. Алмаас манежка онуоха буоллаанытын өр бай токуйда ото өр өтөр токуйдаабакка эрэ хайда эрэ миа джинсы түбэр өйкөтөн түспүтэ уонна джинсовай бары джинсылаахтар онон джинсовай дискотеканы оҥорон көрүөххэ диэбитим. Ол курдук Россия күнүгэр хөп түбэһиннэрэ джинсовай дискотека быйыл үһүс төгүлүн тэриллэр. Уонна бу ыһыах буолуон иннинэ үрүҥ түүннэр кэрэ кэмнэрэ аҕаламмыттарыгар бар дьон хайдара уһуктар уонна кэрэ эйгэннэн туоларыгар бу тэрээһин элбэҕи биэрэр диэн уонна чөл чэбдик олоҕу көҕүлүүр, ону кытта Россия күнүн өрөгөйдүүр буоллаҕа дии. Сөп махтанабыт уонна этон эһиил эмиэ бу джинсовай үҥкүү бити киэһэтигэр кыттыыны ылаарыҥ. Салгыы атын сонуннарга киирэбит, бу өрөбүллэргэ күөххэ үктэнэн Сунтаар ыһыаҕар сылдьан алгыс иҥэриниэхпит, саха төрүт үгэһин өрө тутуохпут. Ыһыахха бэлэмнэнии туһунан Мария Кобельянова бэлэмнээбит сюжетын көрүҥ. Ыһыах. Сунтаар ыһыаҕа. Ханна да хатыламмат ыһыах. Бэс ыйын 18-19 күннэригэр Олоҥхо дойдутун ытык күнүгэр Сунтаар уйгулаах ыһыаҕар ыҥырабыт. Алгыс мааныта, оһуохай үҥкүүтэ, өбүгэ оонньуута, ат сүрдүүтэ, күнү көрсүү, эйигин күүтэр. Ытык күҥҥэ үлэ дьоруойун чиэстиэхпит. Маччаха оонньуутугар уонна оһуохайга дохсун тимир көлө, убаһа, 100 000 солкуобай кыайыылаахтарын билиэхпит. Ону таһынан үрүҥ көмүс бастыҥа Сунтаар кэрэ куотун киэргэтиэ. Сунтаар ыһыаҕа ыҥырар, сахалыы тыыҥҥа угуйар. Саха дьоно барахсан күөххэ үктэнэн үрдүк үөрүүбүт сайылка көһүкэнтэн уйгу тунах ыһыахтар. Сунтаар ыһыаҕа быйыл Бүлүү түбэтигэр Үөһэ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕа буоларынан бигэргэммит күнүн сыҕарытан бэс ыйын 18-19 күннэригэр ыһыллыаҕа. Ыһыах арыллыытын туруорааччыта Алексей Степанов буолуоҕа. Икки сыл тохтоон бараммыт ыытаары сылдьабыт. Онон бу культура эйгэтин үлэһиттэрэ бука бары турунаммыт, күүс-көмө буоламмыт дьэ бу быйылгы ыһыахпыт ураты интэриэһинэй буоллун диэн толкуйдаан үлэ-хамнас саҕаланан эрэр. Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылынан ыһыах иннинэ Сунтаар дьоно сүүстэн тахса киһи буолан төрөөбүт дойдуларыгар тапталларын оһуохай матыыбынан хомуһунан хоһуйдулар. Бүгүҥҥү бу бэлиэ тэрээһиҥҥэ биһиги ыһыахтыыр түһүлгэбитигэр аар баҕахпыт тула көҕүөр оһуорун ойуулаан, үрдүк суолталаах хомус охсооһунугар бу кытынныбыт. Маай өрөбүллэригэр тоҕуон дьахтар ыһыахха бэлэмнэнэн сахалыы таҥас тиктибит буоллахпытына, бу күннэргэ биир дойдулаахпыт Лука Егоров салайааччылаах Уран саха тэрилтэ үрүҥ көмүс киэргэллэри үрдэтиллибэтэх сыанатынан атыылаан кэрэ аҥардар илин-кэлин кэбиһэрдэннилэр. Ону таһынан уран иистэнньэҥ Тамара Конешникова көҕүлээһининэн эр киһи оноолоох сонун тиктибит. Эр дьоннор бэйэлэрэ кэлбиттэр, ону меркаларын уже бэйэлэринэн көрдөрөн туран маннык быһыллар диэн быһаммыт, көтүттэрэммит уже кэтэрдэн көрөн баран уже үчүгэй материаллары быһаннар тигэ сылдьаллар уже. Онтон Туймаада ыһыаҕар Сунтаар иистэнньэҥнэрэ түмсэн нэһилиэктэрин гиэрбэлэрин, ол эбэтэр дьаралыктарын кыбытык тигиинэн айан-тутан таһаарыахтара. Симэх республикатааҕы түмсүүтэ биһиэхэ сорудах биэрэн турар. Улуус иистэнньэҥнэрэ бары холбоһон хас биирдии нэһилиэк гиэрбэтин холбоон улахан быыстапкаҕа кыттаары сылдьабыт. Быйыл ыһыахпыт түһүлгэтэ Киргиэлэй Саанов аатынан култуура уонна сынньалаҥ паарката 75 сыла. Сунтаардар пааркабытын хомуйа, ыраастыы, көрө-харайа сылдьабыт. Ыһыах иннинэ улахан субуотунньуктар тэрилиннилэр уонна култуура салтан үлэһиттэрин оҕолоро ыраастааһын үлэтин ыыталлар. Ыһыах мааны түһүлгэтин харыстаан! Ыраастык тутун! Ыһыах буолара аҕыйах күн хаалбытынан Уруй! Дьэ бу курдук ыһыахха бэлэмнэнии үлэтэ күөстүү оргуйар. Олоҥхо дойдутун ытык күнүгэр Сунтаар уйгулаах ыһыаҕар бар дьоммутун ыҥырабыт. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кобельянова уонна Вячеслав Борисов. Ааспыт сылга улууска сайын устата 108 ойуур баһаара турбута бэлиэтэммитэ, оттон быйыл онно холоотоххо арыый да чуумпу. Сунтаарга бу чэпчэки мотордаах самолет кэлэн үлэлээн, баһаары тута быһаарыыга улахан көмө буолар. Ол курдук икки баһаар турбутуттан бу самолет көмөтүнэн тута умуллардылар. Баһаар улаата илигинэ тута биллэрэн, баһаары умулларааччылары миэстэтигэр илдьэн улахан хоромньу тахсыбата. Хотугу Илиҥҥи авиапатруль тэрилтэтэ маннык самолетунан республикаҕа үс улууһу Ньурбаны, Алданы, Сунтаары хааччыйар. Данный самолет является Cessna 182. Это является самолетом мира, потому что она используется повсеместно. Самолет, говорится, хоть и в возрасте, говорится, но по летным годностям он не имеет срока, так как, говорится, у него планер сделан уникально, он летает до тех пор, пока может летать по техническому обслуживанию. Оттон Якутлесресурс тэрилтэтигэр быйыл эбии уонча техника кэллэ. Бу тэрилтэ 2007 сыллаахха баһаартан сэрэхтээх буолууга ананан тэриллибитэ. Билигин 17 анал техникалар ойуурга үлэлииргэ бэлэм тураллар. Баһаар умуруорууга анаммыт тыраахтыр буолар. Бу кэлиҥҥи сылларга Россия заводтарыгар оҥоһулунна. Бу тыраахтыра Тойшуя диэн бэйэтэ бурдуотардаах. Онно эбии түөрт тонна уу буунан ханна бара сылдьаҥҥын ыстараҕын. Ойуур баһаара турар түгэнигэр түргэн уонна сөптөөх быһаарыныыны ылынар ирдэнэр. Онуоха нэһилиэк баһылыктарын тургутан көрөр сыаллаах тиэһи толоттороллор. Билигин минерализованнай балаһалар оҥоһуллан, баһаарга үлэлиир биригээдэлэр тэриллэн барыта бэлэм. Бүгүн эмиэ ити Мелекеһин диэн сиртэн 13 километрдаах сиргэ эмиэ термоточка тахсыбыт. Бу термоточканы тарааһа эмиэ бу этиҥнээҕирдэх кэнниттэн сабаҕалыыбыт, ол гыммыт чөдүгүөртэн көрүөхпүтүн наада. Манна эмиэ дьон сэргэ тахсан үлэлиирэ былааннанар. Бу курдук быйыл баһаарга бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ баран, балаһыанньа хонтуруолга тутуллар. Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Улууска дьиэ кэргэн сыла биллэриллэн, олус элбэх көмө оҥоһуллар. Ол курдук, дьон хаһаайыстыба тэринэригэр куурусса, сибиинньэ, ону тэҥэ теплица, емкость сыана аҥарыгар бэриллэр. Сунтаарга элбэх оҕолоох ыалларга сыана аҥарыгар теплица уонна пластиковая емкость. Элгээйиттэн түөрт оҕолоох Марианна, Сергей Спиридоновтар бу иннинэ оҕуруот аһын олордо иликтэр. Быйыл улуус дьаһалтата дьиэ кэргэн сылынан сыана аҥарыгар теплица уонна туонналаах уу кутар иһити биэрэн ыаллар оҕуруоттанан эрэллэрэ кэрэхсэбиллээх. Быйыл дьаһаҥа теплица туттаммыт оҕурсуу, помидор үүнээйбэ олордохпут диэн былааҥҥа сылдьабыт. Маннык элбэх оҕолоохторго улахан көмө этэ. Элбэх оҕолоох Людмила Леонид Ивановтар сыана аҥарыгар ол эбэтэр 12 аҥаар тыһыынча холкуойга ылбыт теплицаларын урукку теплицаларыгар салҕаан помидору оҕурсууну тус-туспа олордор санаалаахтар. Онтон сэттэ аҥаар тыһыынча холкуойга ылбыт уу кутар иһиттэригэр муус уутун хаһааммыттар. Улуус дьаһалтата маннык программаны үлэлээн бу элбэх оҕолоохторго көмөлөстө, аһара көмөлөһөр наһаа үчүгэй. Ыаллар бу тосхолу кэккэ сибиинньэ ылан ииттэллэр, өссө куурусалара айаннаан кэлэрин күүтэллэр. Аҕа баһылык куурусаларганан бэртээхэй уйа туппут. Э бу ютубта хачайдаан ылбыппыт уон куурусса оруобуна хаамай оптимальный барыйаан диэн. Уонна аата даҕаны Курятник лентяев диэнибит. Кутанаҕа маннык тосхолунан уопсайа тоҕус элбэх оҕолоох ыал туһаммыт. Онтон биирдэстэрэ түөрт оҕолоох Анна Тимофеева. Бу нэһилиэк специалиһа Илья Иванович ийэлэри түмэ охсон бу маннык программа көрүлүннэ диэн биһиэхэ билиһиннэрэн бу маннык үчүгэй аҕаламмыт туруоран үөрэн турабыт. Ньургун Семенов эмиэ элбэх оҕолоох буолан теплица, емкость уонна сибиинньэ ылбыт. Бу теплица ыллыбыт уонна эбииннэ икки поросенок ылбыппыт уонна өссө кууруссабытын кэтээһэдьэбит. Сунтаар улуун сайдыытын тус сыала пуондатын, тыа хаһаайыстыбатын салалтатын көмөтүнэн кэтэх хаһаайыстыбаны тэнитиигэ, бэйэ аһын амсайарга аналлаах тосхол көмөтүнэн 375 ыал теплицэлэннэ. 400 ыал аныгы уу кутар иһиттэннэ. Мария Кавеляна, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Общественнай тэриллиилэр граннарга кыттан бырайыактары көмүскээн олус элбэх үлэ барар. Республика баһылыга Айсен Николаев грана сыл ахсын ыытыллар, манна култуура эйгэтин үлэһиттэрэ кыттыахтара. Улууска араас хайысханнан үлэлиир общественнай тэриллиилэр бааллар, кинилэр анал бырайыактары көмүскээн нэһилиэк сайдыытыгар, тупсуутугар, дьон олоҕун чэпчэтиигэ төһүү буолаллар. Бу соторутааҕыта доруобуйаларыгар хааччахтаах дьоҥҥо аналлаах тэриллэри ылан араас күрэстэри ыыталлар. Каждый из нас за спорт диэн доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннорго аналлаах наһаа интэриэһинэй миллион алта үстэн таххаһымаллах граны билигин реализациялыы сылдьабыт быһылга. Маннык ис санааларыттан үлэни-хамнаһы ыытар дьон мустан кэпсэтэр, бырайыактарын илдьиритиһэр миэстэлэрэ суох. Онно анаан коворкинг киини арыйарга, оборудованиеннан хааччыйарга култуура специалистарын түмсүүтэ тус санаалаах. Фрилансердарга, блогердарга, видеографтарга, фотографтарга, НКОларга, эдэр ыччат түмсүүлэригэр манна үлэлиир, кэпсэтэр сир миэстэ баар буолуоҕа. Холобура, манна биһиги доска, үлэлииргэ доска, многофункциональный принтер, кофемашина, били хымнаҕас миэбэллэр, туох баар били дьон үлэлиир условиятын тэрийиэхпитин баҕарабыт. Бүддьүөт харчытыгар эрэнэн олорбокко, туораттан үбүлээһини ылан, оҕо былаһааккаларын туруорууга, сквердэри саҥардыыга социальнай ис хоһоонноох бырайыактары олоххо киллэрэллэр. Ол түмүгэр тыа сирэ сайдар, тупсар, куорат сиэриттэн уратыта суох услуобуйа олохтонор. Би улуустутуга барыта 193 НКО бар. Олортон хүр бағыға Российская Федерация Юстиция министерствосы регистрациялақтар. Маннык киэҥ уораҕайга аныгы технологиялаах коворкинг-центр арылыннаҕына, үлэ өссө таһаарыылаах буолуоҕа. Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Барҕа быйаҥнаах сахам дойдута, Модун Арассыыйа киэн туттуута, Сунтаар Олоҥхо дойдутуттан Арассыыйа күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Арассыыйа үрдүк аатын уруйдуур, киэҥ онобулун кэпсиир дьоро күн Сибиэрэп киинигэр өрө көйдөннө. Аҕа баһылык дойдубут устуоруйатын, ис кыаҕын, сайдыытын тускулуур дакылаатын кэннэ туруу үлэһит дьоннор чиэстэннилэр. Носу түгэй тэрээһин буолла, наҕараада ыллым. Бары уопсай түпсүүлээх буолуохха наада. Арассыыйа күнүнэн эҕэрдэ! Арассыыйа норуоттарын култууратын үйэлээх баайын Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылын бэлиэтээн Сунтаардар сүүсчэкэ киһи буолан дойдубутугар хомус хоҥкунуур тыаһынан тапталга билиннибит. Бу ытыс ымыыта буолбут хомуспут дьүрүскэн тыаһынан Һунтаар улууһа эдэриттэн эмэнигэр тиийэ эмиэ олус көхтөөхтүк кытынна. Бүгүҥҥү бу бэлиэ тэрээһиҥҥэ биһиги ыһыахтыыр түһүлгэбитигэр аар баҕахпыт тула көҕүөр оһуорун ойуулаан, үрдүк суолталаах хомус охсооһунугар бу кытынныбыт. Бу күннэргэ биһиги үйэлээх баайбыт республикатааҕы күөн күрэс арҕаа сытар улуустарыгар сүүмэрдиир түһүмэҕэ Сунтаарга буолан ааста. Театр көрүүтэ, выставка, фольклор, вокальнай ырыа уонна үҥкүү, народнай үҥкүү. Онтон үөрүүлээх диэн бу Сунтаартан кыттыбыт нүөмэрдэр үгүстэрэ кылаан кыайыылаахтар буоллулар уонна бу ахсынньы ыйга түмүктүүр түһүмэхтэрэ Дьокуускайга буолар. Оннотон күүстээхтик бэлэмнэниэхпит. Арассыыйа күнүгэр оҕо дьоҕурун сайыннара киин ыһыах ытык маан түһүлгэтигэр саха балаҕанын далбар хотуна диэн оҕо көрөн олорор ийэлэргэ олус интэриэһинэй күрэс тэрийдэ. Быйыл мин оҕолонон дьиэҕэ оҕобун көрөн олоробун. Бу күрэхпит түһүмэхтээх бэйэни билиһиннэрии, күөрчэх ытыйан көрдөрөллөр бириэмэҕэ. Собо ыраастаан, үөстээн миин буһараллар уонна кылынан мастер-класс ыытабыт, онон же бэйэлэрэ кулон хатан таһаарыахтаахтар. Алмаас манежка Арассыыйаҕа кикбоксаҕа үтүөлээх маастар Лидия Андреева аатынан республикатааҕы бокса күрэһэ тэриллэр. Россия күнү өһүп түбэһиннэрэн бу күрэхтэһии оҥордубут. Лидия Андреева тугун үйэтитэн маннык күрэхтэһии уже иккис күммүт. Кэбээйиттэн, Мииннэйтэн, куораттан, Дьокуускайтан кэллилэр. Алтан участниктаахпыт. Мантан киэһэ үгэскэ кубулуйбут джинсовай үҥкүү-битии Арассыыйа күнүгэр ананыаҕа. Күнтэн күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Капельянова-Тускулаана уонна Вячеслав Борисов. Иккис сыллааҕыта тутуллан үлэҕэ киирбит саҥа хочуолунайга үлэ тыыл бэтэрээнэ Василий Коротов аата иҥэрилиннэ. Бу туһунан уонна хочуолунай күннээҕи түбүгүн көрүҥ. Улуус улахан автоматизированнай хочуолунайыгар үлэ тыыл бэтэрээнэ Василий Коротов аата иҥэрилиннэ. Кини алтуону сылларга дизельнай станцияны туруоран уотунан хааччыйыыны саҕалаабыт киһиннэн буолар. Бу кэмнэргэ нэһилиэк ууга былдьана сыспыт түгэннээҕэ. Тыычы 959 сыллаахха Хунтаары уулбут ини. Ону ол кэнниттэн бу тэриллибит, сотору буолан баран тэриллибит тэрилтэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын тэрилтэтигэр үлэ олус элбэх этэ. Барыта ол хаҕына улахан техника инде суох, массыына бодобуос суох. Барыта кыһынын ыарҕалаах атынан уу баһан сайынын тэлиэгэлээх аттарга бочка, улахан бочкаларга, мас бочкаларга уу таһан, сүүрэн-көтөн үлэлэһэр этибит. Бу хочуолунай улахан социальнай эбийиэктэри чааһынай дьиэлэри ититиинэн ууннан толору хааччыйар. Быйылгы оттук сезона саахала суох этэҥҥэ түмүктэнэн, кэлэр кыстыкка бэлэмнэнии үлэтэ барар. Сылааһы эргитэр пууну сылга биирдэ хайаан да сууйан-тараан сынньалаҥҥа ыыталлар. Оборудование хылай обслуживайдыыбыт маннык. Хуйабыт, тарыыбыт, аныгы сылга барытын бэлэмниибит. Кэмпэндээйи таас чоҕугар анаан оҥоһуллубут хочуоллар бэйэлэрин толору бигэргэттилэр. Барыта 10 хочуол баар, 16 оператор, 4 слесарь, 1 маастар үлэлиир. Котельнай Кэмпэндээскэй чоҕунан оттуллар. Полностью автоматизированный. Барыта транспортерунан киирэр чох киэнэ. Чохпут уонна панель управления баар. Ол онон барыта көстө турар компьютерыгар туох ханнык оһох оттулла турара, төһө температурата, давлениета барыта көстөн турар. Василий Коротов аатынан сэттис нүөмэрдээх хочуолунай бүгүҥҥү түбүгэ бу курдук. Ньургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Рядовой саллаат сылдьан түөрт Георгиевскай крест кавалерынан буолбут Иван Строд аатын үйэтитиигэ үлэ барар. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. 1922 сыллаахха от ыйыгар Строд командата Дьокуускай куораттан борохуотунан айаннаан бу сиргэ кэлэн тохтууллар. Дьэ ол кэннэ бандьыттары утары охсуһуга кимэн киирэллэр. Сунтаар улууһугар гражданскай сэриини букатыннаахтык тохтоппут Иван Строд аатын кини устуоруйатын олохтоохтор эндэппэккэ билэллэр. Сэлиэнньэттэн 5 километр тэйиччи сытар сири Строд аатынан ааттаан 50 сыл анараа өттүгэр өйдөбүнньүк бэлиэни туруорбуттара. Оҕордохпутуттан оонньоон көрүлээн ааспыт кырдалларбыт. Манна дьон сэргэ уруу туруккаттан сынньанар гынар Эбэккиилиир, пикниктиир, тэбилуруккулу майоккалыыр эҥин сирдэрэ. Бу өйдөбүнньүк бэлиэ суругун-бичигин саҥардан үүнэр көлүөнэҕэ билиһиннэрэр сыаллаах үйэтитии үлэтэ ыытылынна. Строд диэн кимий, туох үтүөнү оҥорбутай? Бу ыйытыыларга кырачаан дьон толору эппиэти ыллылар. Иван Строд сүүс ынараа кыһылларга киирсэн бу үрүн бардьыттарга кэлэн баран переговор оҥорбута биир да хаан тохтубатаҕа. Онно 30 сыллаахха гражданская война бүппүтэ. Бу кинигэни ааҕаарын оҕолор элбэҕи билиэххит. Хаан тохтуута суох үрүҥнэри кытта политическай кэпсэтииннэн быһаарсыбыт, сэриини тохтоппут Иван Строд аатын үйэтитиигэ сыл устата үгүс үлэ ыытыллыаҕа. Ньургуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Сыл устата дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах күрэхтэр ыытыллаллар, оттон бу нэдиэлэҕэ холобур буолар кэтэх хаһаайыстыбалаах тыа ыалын күрэһэ буолан ааста. Тыа ыала барахсан дэлэй астаах, эгэлгэ дьарыктаах. Ол ону тыа ыала күөн күрэскэ көрдүбүт. Сунтаарга дьиэ кэргэн сылыгар саха төрүт култууратын илдьэ сылдьар, эдэр, ону таһынан элбэх оҕолоох ыаллар бастыҥнара биллибиттэрэ. Онтон күөххэ үктэниигэ хаһаайыстыбалаах дьон сайылыкка көһөр кэрэ кэмнэригэр аны бастыҥ тыа ыала быһаарылынна. Күрэскэ 10 ыал кытынна, онтон биирдэстэрэ Киристээхтэн Тамара Анатолий Яковлевтар. Биһитэн дигинэн олох кэлини хүөһө көрдүбүт. Мин холор аа түөрдоммутун ааһаран баран. Ол иһин билбэппит элбэх курдук онон туох ким. Кэһин онумар бары иитаатаатыбыт. Хоролук тиитаат көрдүбүт. Куурусса да ииттибит, өссө хибиинньэни иитэн көрбүпүт, онтон да бу хоруолук. Уонна бу сүөһү. Уонна бу аамай муҥутаан биэ сыанарын ахтан аһартыбыт. Тэрээһиҥҥэ үгүһэ эбээ, эһээ буоллаҕына эдэрдэр эмиэ бааллар. Түөрт оҕолоох Ольга уонна Евгений Николаевтар хаһаайыстыбалара үүнээйи. Унтан иһилигэр олоробут, түөрт оҕолоохпут. Бу теплица биэрбиттэригэр биһон бырыһын скидка түбэһэн ыламмыт урожай олордон эрэбит. Аты биһи үтүө үгэспит диэн хас сылын ахсын хаҥа ылбытын Элгээйигэ дьоммутун кытта көрсөбүт уонна сайынын мин дойдубар Аммаҕа баран кэлэбит. Оннук үгэстээхпит олох көтүппэххэ сылдьабыт. Куокунуттан Софья уонна Валентин Николаевтар күрэскэ кэтэх хаһаайыстыбаларын мааны кыылларын Точка диэн казаларын кытта илдьэ кэлэн ыллаатылар. Уолбут устудьуоннуу сылдьар уонна бу племянницабыт көмөлөһөөччүбүт сайын атаххан Валерия Хотууна диэн хос ааттаах. Туона бу биһи ылгыннан сүөһүнэн сылдьабыт. Уонна эбиитин бу кэргэммэр туһалаах буолу диэн доруобуйтугар каза иитиэппит. Ол онно бу быйыл бу икки аҥаар ыйдаах Казабыт төрөөн бу оҕотун дьэкиитибит, точка диэн ааттаах. Быйылгы биһи улууска дьиэ кэргэн сыла биллэриллэн олус элбэх көмө оҥоһуллар. Хунтар улууһа үрдээх бу араас станцияларынан үрдээх элбэх туу көмөнү оҥорон олорор. Ол курдук элбэх оҕолоох түттэн элбэх оҕолоохторго быйылгы сылга теплице уонна емкость ол курдугуттан биэһин бырыһыаннаах улгуота. Ону таһынан бу күннэргэ хибиинньэ уонна курусса кэлээ турар. Онтукут эмиэ барыта биэһин бырыһыаннаах туох буолар, улгута буолар. Бу манна хибиинньэҕэ уонна кууруссаҕа элбэх оҕолоох диэн буолбакка, ким иитиэн баҕалаахтарга барыларыгар отон бу тугу биэрээр олоробут. Ол курдук 400 хеттон хибиинньэ уже бу хатас тугуттан комплекстан кэлэн турар. Ыаллар күрэскэ бэйэлэрин билиһиннэрдилэр, дьиэ кэргэн хэтик хаһаайыстыбатын уонна талааннарын көрдөрдүлэр, сандалы аһынан күндүлээтилэр. Кыайыылааҕынан Күндэйиттэн Сардаана уонна Андрей Николаевтар буолан улуус дьаһалтатын 50 тыһыынча холкуойдаах бирииһин туттулар. Биһи үһүө иитиппит отуттан такаһыл буолла. Ол тухары бу оҕолорум бу бара тураллар. Түөрт уоллаахпын, уонна бу кыра кыыстаахпыт буоҕотох. Уолаттарым киһин өйдөхтөрүн оттууллар, үө көрөллөр. Тыа олоҕо куорат олоҕуттан хайа да өттүнэн ордук. Манна дьиэ кэргэн таптала, сыһыана да ураты. Айылҕа чугаһа, дьарык элбэҕэ, ити курдук элбэҕи этэ бара туруохха сөп. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кавельяна Дускулана уонна Вячеслав Борисов. Бу курдук нэдиэлэни түмүктүүр сонуннары көрдүгүт, биһигини кытта бииргэ буоларгытын хаһан да умнумаҥ уонна биһириир буоллаххытына лайкта туруоруҥ, көрсүөххэ диэри.